Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün sentâbrniñ on sekizi, bazarertesi künü. Bücet munaqaşaları. Ukraina ükümeti, memleketniñ yañı maliye vesiqasını qabul etmek içün parlament ile subet qurmağa azır. Bunı baş nazir Vladimir Groysman bildirdi. Onıñ sözlerine köre, 2018 senesi devlet bücetiniñ leyhası inkişaf bücetidir. Esas noqtaları, tibbiyet, tasil, mudafaa. Esas ümdeler arasında, ğayrı safi kelirniñ üç fayızğa artması, inflâtsiya yedi fayızğa, kelir 33 milliard dollar, masraf 38 milliard, kurs 30 grivna bir dollar içün. Yañı leyhada bergilerniñ artması közde tutulmay, aşğariy aylıq 16 fayızğa artacaq. Vesiqa endi parlamentte, dey Vladimir Groysman, Yuqarı Radada cuma künü taqdim etilecek. Tsey bücet peredbaçaye. Bu iqtisadiy inkişaf bücetidir. Biz Ukraina Silâlı quveletlerini ve mudafaa kompleksini keyfiyetli sürette teminlermiz. İqtisadiyat inkişafınıñ maliyeviy teminlevini yerine ketirermiz, bu pek müim. Tasil, saqlıq saqlav saalarınıñ islâatını, yol qurucılığı, medeniyet ve ilim desteklevi, de yañı bücetniñ esat noqtalarıdır. Mütehassıslar ve deputatlar ile dialogğa azırmız, amma eminim ki, bücetni vaqtında qabul etmek kerek. KNDR Özek programması Yaqın Şarqtaki vaziyet ve Asiya Cenübiy Şarqında qaçaqlarnıñ buhranı. Bu Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Baş Assambleyasında yüksek seviyeli munaqaşalarnıñ esas mevzularıdır. Nyu-Yorkta global havfsızlıq meselelerini muzakere etecek devlet başları toplana. Dünyanıñ yüzlerce yetekçisiniñ kelmesi beklenile. Sentâbrniñ yigirminci künü Baş Assambleyanıñ Minberinde Ukraina prezidenti Petro Poroşenko çıqışta bulunacaq. Dünya toplulığınıñ diqqatını Rusiye tarafından Qırım yarımadasınıñ işğaline, Ukraina şarqında cenkeverlerge qol tutmasına ve Donbassnıñ işğal etilgen qısmına barıştırıcılarnıñ kirsetilmesine celp etecek. Bunıñ ile Poroşenko ukrain reinelerine ve siyasiy mabüslerniñ azat etilmesi aqqında sualni muzakere etecek ola. Suriyeniñ ükümet orduları İslâm devleti cenkeverlerini memleketniñ şimaliy şarqında Deir-ez-Zor meskün yeri civarında qırşavladı. Ordu komandanları degeni kibi, ekstremistlerniñ sahrağa qaçmaqtan ğayrı çaresi yoq. Evel arbiyler İslâm devleti tarafından şeerniñ üç yıllıq qamaçavını bozıp oldı. Bunıñ ile cenkeverler episi bir bu rayonında yerleşken areket ete. Amma olarnı Suriye prezidenti Başar Asadnıñ orduları ve Amerika Qoşma Ştatlarınıñ destegi ile demokratik küçlerniñ birligi ep quvalay. Qabaatsızlıq delilleri. Qanunsızca qabaatlanılğan Qırım jurnalisti Nikolay Semenanıñ adliyecileri taqiqat yañlışlarını aydınlatacaq ola. Kreml nezareti altında çalışqan Aqmescit mahkemesi toplaşuvında bugün prokuror çıqışta bulundı. Bundan soñ üküm boyunca delillerni imayesi berecek, dey Semena. Hatırlatam, Qırım jurnalistini işğalci akimiyet Rusiye topraq bütünliginiñ bozuluvına etken çağıruvları içün qabaatlay. Semenanıñ özü degeni kibi, maqalelerde fikir bildirüv aqqından faydalanğan edi. Uquq qoruyıcı ve jurnalist teşkilâtları Ukrainniñ taqibi siyasiy maqsat ile keçirilgenini bildire. Mı dolžnı vıyti. Prokuratura ve taqiqat tarafından belgilengen qabaatlarnıñ yañlış olğanını tasdiqlanmaq kerekmiz ve bütün esas ve ekinci derece delilerni red etmek kerekmiz. Menim yapqan iç bir cinayetim yoq. Maqaleniñ özünde Rusiye topraq bütünliginiñ bozuluvına çağıruvlar yoq ki. Seminar, lektsiya, master-klass, workshop, munaqaşa klubları. Böyle sürette Qırım Young qırımtatar yaşlar parlamentiniñ teşkil etilmesiniñ birinci basamağı keçecek. Maqsadı, işğal etilgen yarımadada ve Ukraina qıtasında yaşağan gençler arasında dialognı qurmaqtan ibarettir. Teşkilât erkânına qırımtatar faalleri kirecek. Olar öz faaliyetiniñ esas yönelişlerini belgileycek. Birinci basamağı Lvivde Almaniya Tış işler nazirliginiñ destegi ile oktâbrniñ birinci, sekizinci künleri arasında keçecek. Spikerlerni celp etecekmiz, yaşlar ile çalışacaq soylarnı, gençlerge nasıldır bir meselerniñ al etilmesine ve faal areketlerniñ yapılmasına siltem berecek şahıslarnı. Ekinciden, afta devamında yaşlar öz teşkilâtınıñ esas ümdelerini belgiler. Naşa meta sögodni. Maqsadımız tek Qırım vaqiaları aqqında halqara toplulıqqa ve mında, Ukrainada tarif etmek degil de, aynı sırada birleştirici temelni qurmaqtan ibarettir. Yani işğal etilgen Qırım ile bağnı coymamaq içün şaraitlerni yaratmaq. Ve ilk nevbette bu bağ anda yaşağan insanlar yardımı ile olmalı. İşğal etilgen Qırımda Qarılğaç yuvası sarayı altında araçıqnı qazalar. Bunıñ sebebinden milliy emiyeti olğan abideniñ dağıluvı mümkün. Ukraina işlerniñ keçirilmesine izin bermese bile, işğalci akimiyet qazma işlerini başladı. Bunı YUNESKO maruzasına esaslanıp, vaqtınca işğal etilgen territoriyalarnıñ meselelerinden nazirlik bildire. Bundan da ğayrı, yarımadada öz başına ilân etilgen akimiyet Keriç köprüne yolnı qura. Neticede, qadimiy mudafaa Qırımnıñ qısımları bozuldı. Bu sene Rusiye Medeniyet nazirligi işğal etilgen Qırımda qazma işleriniñ keçirilmesine on beş izin bergen edi. Böyleliknen, medeniy qıymetlerniñ qoruvı aqqında Gaaga beyannamesiniñ qaideleri bozula. İmkânsız bir şey yoq. Belli spiker Nik Vuyçiniñ Kiyevdeki çıqışınıñ şiarıdır. El ve ayaqlarsız dünyağa keldi. Ösmür olğanda öz-özüni öldürmege istey edi. Amma birazdan özüni olğanı kibi menimsemege ögrendi. Saip olğan şeyleri içün minnetdar olmağa ve ögge ıntılmağa ögrendi. O, filmlerde çıqarıla, kitaplar yaza, öz misalesinde imkânları sıñırları olğan insanlarğa ayat manasını tapmağa yardım ete. Kiyevde Vuyçiç üçünci kere çıqışta bulundı. Kreşçatikte açıq kök altında on biñlerce insannı topladı. Ava nezareti Ğarp 2017 talimleri vaqtında Ukraina sıñırını aviatsiya nezaret etecek. Eyetleri endi sıñırnıñ 900 kilometrini teşkerdi, dep bildire Ukraina sıñır hızmeti. Sıñır bekçileri topraq qısımlarını da qaplap ala. Arbiyler, gvardiya hızmetçileri ve politsiya ile ola bilecek tariklerni taqip eteler. Hatırlatam, rus Aqrus talimleri sentâbr 14-ünde başlandı ve 20-nci kününe qadar devam etecek. NATO arbiy komitetiniñ başı general Peter Pavel olarnı büyük cenkke ciddiy azırlıq olaraq adladı ve arbiy areketlerde bir 70 100 biñ arbiyniñ iştirak etkenini qayd etti. Rusiye ise 13 biñden ziyade olmağanını ilân etken edi. Ukrainada qızdıruv mevsimi problemsiz olacaq. İç bir telüke yoq. Yerastı yedeklerde gaz miqdarı 15 milliard kubdan ziyadedir. Bu bıltır olğanından 20 fayızğa artqan köstergiçtir. Yaqarlıq çıqarıla. Bunı Ukraina energetika ve kömür sanayısı naziriniñ keñeşçisi Maksim Belâvskiy UATV telekanalına bildirdi. Ve qayd etkeni kibi, şimdilik yedeklerniñ yarısı toldurılğan. Bir kün içinde Ukraina 54 million kubdan ziyade gaznı pompalay. Нашим потребителям Bizim ukrain istimalcı ve Avropa istimalcılarına qorqmağa acet yoq. GTS stabil şekilde çalışa. 8 ay içinde Avropa içün gaznıñ qararnen 62 milliard kubometrni naqil ettik. Bu ise keçken sene olğanından 10% artqan köstergiçtir. Ürmetli seyirciler, bu daqiqada biz sizlernen sağlıqlaşamız. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.